あ、いいだ、いいだ、時々間違うんだよね、山手山。ね。多分。間違うね。これはオスだわ。メスみたいなこと。これはオスだ。白子は？こうやって出さない。だけど手はオスだわ。全くメスみたいに太ってるね。あ、出た。出た。白子。白子出た。ね。正直だね。That one was a male. Just checked it. ここに近くの前だった。前にかけないとどうしたらいいか。ないな。サブさんにここにバーッとかけるやつ。これがええで。この方がええ。そうかぶったら。まだ切ってもいいな。That's okay, it's okay. It's okay. That's okay. Thank you very much. Thank you very much.体型もしっかり見てかなきゃいけないよね。今度おとなしい、やっぱり水温が下がったから。So the koi seem very relaxed because the temperature has gone down quite a lot in the last few days.
人らしいね。Shape check. Checking the body shape. V-shape check. Yeah. 30センチから35センチぐらいの声が急に大きくなると、やっぱり人間っていうのはやっぱり頭のね、骨格が骨でしょ。だからついてこないんだよね。だから頭が小さくて体ばっかり大きいような感じになる。そういうばっかり。体は伸びるんだよ。やっぱり頭の骨っていうのは硬いからさ。He said when the koi are growing from Jumbo Tosai, sometimes you find that with some of the fish, because their head is mainly bone, as opposed to the body being very thin ribs and the rest of its muscle and fat, it's very easy for the body to get big, but sometimes the head follows slowly. そうだよ。そうだよ。だからこういうみたいな感じ？そう、ちっちゃい声が急に大きくなると問題があるんだよね。V シェイプが問題ない。V シェイプもいいね。よし。これですな。多分ですな。いや、出た。これは片付けがないな。What do you think of this Yondang? どうですか、石原さん。Balance ring, balance. Good balance. Good balance. See, there's a little bit of shine on the scale. It's not ginnin, it's in Japanese called kin. So kind of a little bit of a shine to the scale. 銀噛むと
肌は綺麗なんだよね、すごく。More beautiful。あ、これメスかもわからんだ。そう。ほんと。あらららら。あららら。 So this is quite possibly a male. メスじゃかも。すごくメスの雰囲気が出るでしょ。パッと見たら、just looking at the fish, it looks quite like a female, but いや、メスじゃない。メス。うん。メス。it's a female.